Tuni ah Bawipa tel lo cun, mitu kan siarmi kha Bawipa tel lo cun Titanic a ṭha zet kan timi khal hi tikhal in a siatter men. World Trade Center a siat thei lo ding timi khal hi vanzam in a siatter men. Curuangah tuini kan neihmi, kan motor, kan bike, kan set ding te, kan phone te, a ziangziang kan neihmi hi Bawipa a tel lo cun zianghman a si lo so khaw. Tuini ah Bawipa tel lo pi in kan vak, kan feh, kan ṭuan pang ding ih phan a um nasa. Pathian in, Bawipa in inn cu a sakpi lo ahcun inn saktu pawl ih an sakmi cu a lak a si, a ti. Khuapi a kilven lo ahcun khuakiltu pawl ih kilmi cu a lak a si, a ti. Maw kan neihmi pawl Pathian in in kilveng sak lo a si le a lak a si men. Pathian tel lo cun zianghman ti ngam ding kan si lo. Pathian in a pal hmanh a pil lamlam lo ding an timi. Pathian in a pal maw? Pal lo, zikhe men in si a taih men. Pal ngaingai sehla ziangtin ah an ti ding. Curuangah tuini ah a neta kan siarmi kha Moses cun Moses cun, "Kan hnenah na feh lo ding a si ahcun hi hmun ihsin in fehter nawn hlah," a ti. Moses cu ziang hruaitu, zo pawl hruaitu, Israel pawl hruaitu a si. Israel pawl cu minung ziangzat, mi nunau le nauhak tel loin ting 6 si. A zaten komkom le kom a si le ting 12 rori so kha, ting 12. Ka dungah minung ting 12 a um si, "Bawipa, na feh lo khal le poi lo," a ti maw? A ti lo. Moses rori hmanh a dungthlun minung ting 12 a um lakah anih cun, "Bawipa, na feh lo ding a si ahcun hi hmun ihsin in fehter nawn hlah," a ti. Kannih kan feh ngam pang maw? Nitin hna kan ṭuannak ah tuiah zing kan tho, kan tho ih hnaṭuan kan feh. Maw, kan tho tikah khal thla kan cam cuang lo, hna kan ṭuan tikah khal thla kan cam cuang lo. Kan ṭheh tikah khal lungawi thu kan sim cuang lo. Bawipa loin kan va um ngam ve.